Ragini, aç şu telefonu. Ne var Svara? Neden arayıp duruyorsun beni? Ragini, ah Tanrı'ya şükür açtın. Neredesin? Sen haber vermeden nereye gittin? İyi misin? Bana nerede olduğunu söyle hemen. Seninle konuşmak istemiyorum Svara. Sonuçta senin yüzünden bu halde olduğumu biliyorsun. Bak, Ragini, bana kızgın olduğunu biliyorum. Sadece yerini söyle. Çok endişeleniyorum senin için. Neden? Neden nerede olduğumu söyleyeyim? Hayatım senin yüzünden berbat oldu zaten. Benim için endişeleniyormuş gibi yapmayı kes artık. Senin yüzünden neler yaşadığımı biliyor musun sen Svara? Söyler misin? Hocam benim yerime kardeşimi seviyor. Bana hep sahte sözler veriyor. Boş bahanelerle sevgimi geçiştiriyor. Madem Lakşa seni unutamadı, neden benimle evlendi? Neden hayatımı berbat etti? Ah, başım çok ağrımaya başladı. Ragini, ne oldu? Sen iyi misin? Lütfen nerede olduğunu söyle Ragini. Ya sana bir şey olursa? Sana nerede olduğumu tek bir şartla söylerim. Ne? Bunu kimseye söylemeyeceksin. Özellikle Lakşa'ya. Ve tek başına geleceksin. Tamam. Lakşa'ya nerede olduğunu söylemem. Lütfen, lütfen nerede olduğunu söyle bana. Green Park'ındayım. Ve eve gidiyorum. Lakşa! Lakşa! Ragini Green Park'ındaymış. Gitmemiz gerek, sağlığı çok kötü. Lakşa! Lakşa, senin derdin ne? Kardeşim ağlamaktan ne hale gelmiş, sen hala durmuş bana bakıyorsun. Onun için hiç endişelenmiyor musun? Ya ona bir şey olursa? Ona hiçbir şey olmaz. O gayet iyi. Yine bizimle oyun oynuyor. Yeter artık Lakşa! Daha ne kadar aynı şeyi söyleyeceksin? Hayatına devam etmeyi başaramıyor musun? Sen devam ettin mi? Söyle. Edemedin. Neden benden bunu istiyorsun? Biliyorum Svara. Sanskar'la evliliğine bir şans vermen tamamen numaraydı. Bu orucu da Ragini'nin zoruyla tutuyorsun. Svara. Sen nasıl bu kadar saf olabiliyorsun? Biraz düşünsene. Elektrik çarptığı gün ben de hafızamı kaybettim. Öyle istediğim için. Ben hafızamı sadece bir günlüğüne kaybettim. Sonra her şeyi hatırlamayı istemek veya istememek tamamen bana kalmıştı. Ragini ise sadece yalanlarının ifşa olduğunu hatırlamıyor. Bu olabilir mi? Beyinde böyle çipler mi var yani? Sadece tek bir anı mı gidiyor? Ragini'nin yalan söylediğine dair elinde ne delil var? Hı? Senin elinde doğruyu söylediğine dair delil var mı? Gözyaşları var. O gün çiftlik evinde olanlardan sonra acısını ben gördüm onun. Gözyaşlarının sahte olmadığını gördüm. Hadi Svara. Hepimiz Ragini'nin bizi nasıl kandırdığını biliyoruz değil mi? Gözyaşları da en büyük silah. Ve sürekli aynı şeyi kullanıp duruyor. Hayır Lakşa, bu defa gözyaşları gerçekti. Onlar pişmanlık gözyaşlarıydı. Ben kardeşime inanıyorum. Onun asla böyle bir hata yapacağına inanmıyorum. Demek Ragini'ye inanıyorsun. Ya onun sana yalan söylediğini kanıtlarsam? Kanıtlayamazsın. Çünkü bu defa gerçek, yalan değil. Lakşa'ya sana yalvarıyorum. Ragini'nin bana ihtiyacı var. Gitmem gerek. Svara, beni dinle. Beni dinle. Eğer Ragini'nin yalan söylediğini... Aynı hatayı daha kaç kere yapacaksın Lakşa? Lütfen. Kardeşimin hayatıyla oyun oynama. Lütfen. Svara, o gayet iyi. Ben onun kocasıyım. Ona bir şey olursa bütün sorumluluk benimdir. Sakin ol. Ona bir şey olmasına izin vermem. Ne istiyorsun? Bir söz. Ragini'nin yalancı olduğunu kanıtlarsam... yalancı kardeşini hayatımdan tamamen çıkarmama yardım edeceksin. Ve ondan sonra sen hayatıma geri döneceksin.
Ben de sana söz veriyorum. Ragini'nin yalancı olduğunu kanıtlayamazsam, onu tüm kalbimle kabul edeceğim. Ona hak ettiğini kocası olarak vereceğim. Ne şikayet edeceğim, ne de tartışacağım. Söz ver. Gördün mü Sıvara? Birine güvendiğini söylemek çok kolay, öyle değil mi? Ama bunun gereğini yapmak çok zor bir şey. İlk şartını kabul ediyorum Lakşi. Buna yemin bile edebilirim. Ama hayatına geri dönme kısmını, işte bunu kabul edemem. Bu imkansız. Ve Ragini adına da sana söz verebilirim. Baksana, bu söylediklerinin hepsi tamamen çocukça, anladın mı? Bunları yapmak istemiyorum. Sana söz falan vermek istemiyorum. Peki Sıvara. Ama şunu unutma. Kaç yıl geçerse geçsin, seni geri kazanmak için asla pes etmeyeceğim. Üzgünüm. Kardeşimin bana ihtiyacı var. Ragini'ye olan bu güvenini yıkacağım Sıvara. Sonra hayatıma geri döneceksin. Bin. Hadi diyorum, buraya gel, bin arabaya. Sıvara!